No, ghe xe uno che parte pa la naia. So partìo. Uno parte pa la naia, vien acompagnà da morosa in stasion. E ora lu monta in sima al treno e abasa a morosa e lu tira zo el vero e a ghe fa da soto: "Caro, cosa vuto come ricordo mio prima che te vai via?" "Sta tenta, tosa, se no te te ofindi", go dito. "Mi voria un ciufeto de peo de la to fritola." "Ma fa presto parché parte el treno." Sta qua va in bagno de preso, ghe dà un tiron, e ghe dà el ciufeto de peo e se lo ga meso nela buseta dela giacheta. E intanto el treno parte, lu in scopartimento: "Madona, sinti che roba. Sinti che profumo." E lì di fronte ghe xe un tosato che fa: "Me scusa, capo", ga dito, "come xeo quel profumo là?" "L'è el mejo del mondo, la fine del mondo", ga dito. "Piacere", ghe fa, "mi so Francesco, faso el rapresentante dei profumi. Se te va ben, se femo un confronto coi mii." "Va ben", ga dito, e ga tirà fora la vaiseta, ghe dà el Trussardi. "No, el mio l'è mejo", ga meso sopra. Ghe dà el Christian. "No, el mio l'è mejo", ghe dà el Lulu. "No, el mio l'è mejo", ghe dà el Giorgio Beverly Hills, parché ghe xe queo. "No, el mio l'è mejo", l'ultimo i ga tirà fora tuti, se stava a dire che el suo l'è mejo, e el rapresentante ghe fa: "No, par eser curioso, poso anusare anch'io?" "Prego, faccia pure." "Bon, proprio bon, però el ga un picolo difeto." "Me diga, me diga, che difeto gaeo?" "El saria stà cavà un peo visin al buso del culo."